O Lala, tapos na po si Lily magdede. And nagpoops na din po. Nilinisan na din ni Mami. Ng tae ang Lily. Ayun. Inaantok na naman po siya, Lala. Antok na naman, Lala. Ang baby love. Show Lala your dimples. Come on. Show Lala your dimples, baby. Come on, baby. Show Lala your dimples. Let me see. Let's see. Uy. Hi, Lily. Say hi to Lala. Hi, Lala. Hello, Lala. I'm full na. Nagdede na po kay Mami. Nagpoops na din po ako. Hi, Lala. Mag-sleep na ulit ako, Lala. Gusto mag-sleep ni Lily. Oh. What is it? Oh, my dimples, Lala. Oh, look. Oh, ay sus. Oh, dimples. Nagpapakyut, inaantok. Ay sus. Oh, dimples. Kita mo, Lala? Kita mo yung dimples ni Lily? Ang lalim. Wow, antok. Antok na. Wala lang ginawa kundi matulog. What's that? Naku, maglulungad ata. Lungad ikaw, baby. Side tayo. Side. Is that lungad? Maglulungad ang baby love? Nabusog po o tulog? Or ano lang yon? Hakay lang yon? What is it? Kita mo, Lala, lalim ng dimples. Di man kinakausap si Mami. Mag-sleep na lang daw siya. Si Daddy lang kinakausap nito eh. Mag-sleep na lang daw siya, Lala. Dimples. Show Lala your dimples. Baby, come on, baby. Lily. May mga kalmot. Natatanggal kasi yung mittens. Hindi pa nagugupitan ng kuko ni Mami. Kaya nakakalmot yung face. What's that? What's that, baby? Asus, kita yung dimples. Bye-bye na, say bye-bye. Bye-bye, Lala. Bye-bye, Tutu, Tata. Bye-bye. Bye-bye.